Ugqirha Makhosi Khoza uxelele ikomishoni kaJaji Zondo ukuba wagxekwa kabukhali emva kokuvakalisa phandle ukuba uza kusebenzisa isazela sakhe kwivoti yokungathembi owayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma. Ugqirha Khoza uthe baxelelwa ukuba amalungu e-ANC avote ngesazela sawo avote kunye namaqela aphikisayo aza kuthathelwa amanyathelo ziinkokheli eziphezulu ze-ANC. They were not members of parliament, and that is why during that period, you must understand, they were coming to caucus, to ANC caucus meetings every Thursday. And I viewed that as intimidation because they were saying the same thing. There is nothing, there is no conscience here. We have to go and vote as a bloc and retain the unity of the ANC. Ngaphambili ugqirha Khoza uxelele le komishoni ukuba ngethuba ekwikomiti eqwalasela imiba ye-SABC epalamente emva kokuba wayegxeka indlela owayengumphathiswa wezonxibelelwano unkosikazi Faith Muthambi wayephethe ngalo eli jelo losasazo ekwagxeka nolawulo weyingqonyela yezemisebenzi ye-SABC umnumzana Hlaudi Motsoeneng. Unkosikazi Muthambi wamxelela ecaleni ukuba yena unomphathi omnye, watsho esithi lo mphathi ngowayengumongameli weli umnumzana Jacob Zuma, yaye xa okaZuma engaboni ingxaki kumsebenzi wakhe akazikhathalelanga izimvo zabanye abantu. Uthi ezi ntetha wayengaqali ukuzenza okaMuthambi nanjengoko wayekhe wavakalisa oku ngaphambili ngethuba emxelela ukuba ukaZuma ucinga ukumenza umphathiswa wezimali. Since President Zuma is considering you as the Minister of Finance, you must remember that you have only one boss, because I have only one boss, and that one boss is President Zuma. So when she mentioned that, she mentioned it in different context. The one that is in the affidavit that I'm mentioning here, it was in relation to my questioning Hlaudi Motsoeneng's qualifications, wherein she says, if President Zuma is happy with Motsoeneng's qualifications, therefore, I have one boss. If my boss Ugqirha Khoza uthi kwakunzima ukulwa norhwaphilizo ngethuba amanye amalungu ekhusela iinkokheli ezibandakanyeka kwizenzo ezigwenxa.